Каждое платье – новая история. Сырд нөрен-нөргі сақасырян, сырдық сана арылатын, кәрек әмкек кәлістін. Үшігейін бұсерге берін, әйгеннің бірге болы кәлдім мен индирам. Күндік өрәтшілер біт боларын құрдық ұсымы сонюлақ біт, ол құрдық бүгін өз қоғанын сетерен берек біт. Әйге қоруғытын жезінден сұрыярын, бидді тәйәрін, онына әйтінерегетін бейінбес көрөтчим биһигиттен бу кере ателиеттен олуста кере бәлех сүйен ылыган анан ысымы сонюга кыттың кытатың күндү көрөтчилер бите же бүгүн биһиги ыры тоюк бөгөтүн истияк бит көрөк бит билияк бит олкурдук айылгы ансамблы үгүс кихи көрөн истен билери болу диханыбын айылгы ансамбл быйыл номнон сүрбө 5 жылын белетир онтон тырын биһиги бийрибит устатын тохарым айылгы ансамбл үлөтүн кытты билсияк бит Күнді көрөтчілер бұл айылғы ансамбл толырутығар чуаранчық тенің күні көрді бөті. Онтың бүгін бігеқа бастығы түхімәққан ғылжытты келен олыр олырым. Айылғы оғы эстетическай кейінін бастығы директорен Зинаида Николаевна Попова, онына үнкүйгі хуячым Светлана Емельянова. Чырыда ғыттор, білген бігеге бұл айылғы ансамбл қаған бастан түріттемеді жә Тоқ санаттың номны үрбе бес сылы бұл бұдебетчі. Бұл үрбе бес сылы нұра түтігер тоқ санаттың әге бұл ансамблы тәребекеді. Құртым бігі ансамбл бұд түнші 992 сылыға қатырелді біті. Онына бұл тоқ үшігей санатынан салайтыран үтіуға кереға ұхуян бұл айылғы ансамбл Саха националның гимназиятының ихінен үлетін хағала бұты. Директор Бичиреев Николай Константинович. Онтан ұтты бейі хадача бұд бұл қаз білді оғы ұлық үнкі хүтті бол батар. Кені бәйдігер, инніге түгер әреллік, үрдегі істін кені әреллік болуқтақ. Онына бұ кереғі тардығар жылуырын бейі сәренен, онына үнкіннен
онна ырыаннан, тойугунан, охайынан ити курдук сакалды көрүңнөрүнөн ылан биги үйрөтөн барбыппыт. Отон тойбут номно хүлбө 5 жылын аста. Онтон бу оголор бу пулланын сүрдө албек арас араздай дуларга хырыттылар. Тох ол хүлжан жебелерин бу хакабы мин сакабын ден бу ырыаларын тоюктарын бу сакан национальный сака культуратын көрдөрөн бейлере ырыаларын тоюктарын үнкүлөрүн көрдөрөн сака болаларыттан кен туттан туран үнкүлөн арас омуктойдутун керидин жонугар бейлер ырыаларын көрдөрдүлөр. Ото ити бийге аммаңне холобура тох ыамыйгар Снафон Дмитриевич Уткин бинти тох алгабыта. Сүрәхтәбите ансамбл. Ол кеннеттен бие ансамбл бит наһа үһә таккан бар бит кини алгыһыттан. Аһа, аны валла биеха бу центральный телевидение маңнай бар бит. Утренняя звезда дем бар ит рут. Онна де Юрий Николаев халаячылах бинти дөнне выступайда бит. Онна бу бие дойду бу жана эми көрдөктөрө телевидениянын. Онны та араз дойдуларга хыжан. Бейлерин бу искусстволорун, бейлерин үнкүлөрүн хайнырдылар. Ондон бу фольклор отделениеде эме бар эт онно. Иис отделениеде сакалды орнамени үйрөттүлөр оголор, үнкүлүүлөр, ылдылар. Вот. Та Болгарияга, Швейцарияга, Швейцарияга биянсылы толбуда 10-50 лет онны приглашениялан бутонны жыбыппыт. Онна туран туакка Швецияга, Турцияга, Мальтага, Англияга, Кореяга, Китайга кеттик. Антым сүйбү бес алдыра түтөр сылжыбыт оголор. Билген эгени кетти беселер да холобура бу. Билсен, би 6 жылга улакан концерт болокта, би айылгыбыт сүйбү бес алдын толарга онна кинлер эме келектер, бейлерин яганды кыллар болот. Аха, кыттынылык тактар. Онны сүйбү сыл бүтүн толар бүтүгөр бу туа үрөк управленияда городтагы управление үбүлән бияка кинеге тааттар бита. Онны бие сүйбү сыллак кин туа үлөбүт бар да тагы. Огола бар баалар. Кинеге альбом такка бита. Кинени окула бар. Ким Зверева, Иванова, Варвара Сергеевна тохтан таар бита. Кин салалтатынан. Редакциялан. Онун же бир сүйсөттө онча страницалар чөйбөй экенге такта жогус. Кеп жараны үнкүгө уяччы Светлана эн очона касыллак көлөлү кирбикини байылгыга онна атан кин кирбитин балай дарап балак батта же төл бах бопусник тахкына же каччона. Мен 1999 сыллакка культура колледжин кенеттен сразу айылгы ансамблга хореограф, репетитор бүгітінен келбедім. Оны Лена Степановна Прокопьева бар еді, репетиторынан үлілі әбеді. Кенелін білсен үлебін халған керем бар бүдім. Мен білін әлбәк выпустақпын, кіргіттардың барыларын күтті білсебін, бары Россия арас мұндықтары бары өріне әджалар, кемері оғылдық, кемері хандар аджар үлелер үйренер деп. Ача билен кайда программанын үлели кети? Билген булганы мен программам бастыкы 2 ступеньнак, бастыкы ступень 3 жыл үйренер, андан 2 ступень эме 3 жыл үйренер. Барда холта холбан 6 жыл үйренерлер. Андан бу пустуллар свидетельство Министерства образования бияха свидетельство берет оголорго битер бит оголорго. Сепонтом бочона үлери хилбитун 19 жыл болду дебет да. 19 жыл. Аха, бу 19 жыл анара түтүөр үнкүхүт оголор аны бу билингелер тох тохура талахтыр. Ой, билинге оголоротта урут оголоротта наха уратылара ден хуак багалах ого билиген багалах ого нахалбеп уркутнага. Аха. Билген колор булганы урут арытча агыягыны жарыктырып болдукпына билген сүз сүрбө аны кытта жарыктанып. Кылахына нин хиджалла. Бу бери хаганы биге чорантык тенин күнү көрөн ахырды бычы. Аха, болок уруккун күйден этелдерди. Аха, эти чорантык күн күй Попова Зинаида Николаевна
кини бете турор бутин күте уже хүрбе бесл болла хүрбе бесл хыпты иҗәһәтте бит лигнәңгә дәле репертуар бар онтан да атын үнкүләр далганычка бар огоссас җеренке үнкүләр җүкәбел үнкүләр билен үнкүләнә хәҗәләр аха чуранчык бу хеги визитная карточка булырды өсте әбетер атын кандай гебит нәмәрдә хәтта айылгылар атын эддәк булды аха Оны таныгы бу хореографтар келен хәлләр кимнәре мен рукаттан да багарар этим кимнәр бәйләрен эме лепталарын килдерер кенә ансамбльгә кылыр шифтларны гөргөренә эме бәйте үнкүләрен эме турортан эрер билеген онны каңа кәлбиттер ата сразу да турор батыр постепенно турорын Әби әбілден ехтақ болды әді. Анығы олық көрді біліне. Олығы сабіріменіне егінен күйлер көрді келді. Сөп. Онтын бұ өссі оны туғы саңаны әлбағы келдер дегіт бұ айылғыға қанды қайысқалары. Та білігін директор біз ұлары үйді. Білігін арас қайысқалар баран әрілдер әпті. Өте қолы бұры тоғы мода. Моданы келдерділер бітті. Мода театрын келдерділер. Оны Тоқ фольклор рукаттан бар еді, ол кінен барын қаз бейді тоқ сала кейдіттен әме, ұшыталыптан әме зависит болды еді. Қолы бұр, наға шөй тақсылақ пайы үлдіған білдер, жарыттанар ұшытал кәлбетті сразу білдер. Еті оғылар бүгін әме ұстық пайдықтары, ол фольклорды. Онына тұран кене қабылықтары, қабылық егінден еті ойнылар балдан сақалды, құндықтары келдерділер, ол әме ентірегіне. Антон әсізде қолбан рас тоғы көріңі келдерін еқтір болды. Ән олақ кәтей маңы ғыджар болған дейді? Өті кәтей бін, маңы бін білі тоғы. Сөйбә ма түхі көрді үйлер де? Аттан кем Галина Прокопиевна күтті сүрді ұқсы сөйбәсті әқпет. Кені мәжетін тоғы ұр қапытын бардын кені ұйытар, қайыр. Оны мен үтті сөйбәлі амалан берір болды. Оны хореографтар бұт таған әме сөйбә, ама әмпер көрді үйлер оңыра бұты туақ қандығы үйде. Оны барытын сөбәлі үйі жау. Жаттан, әті көрдік әйе қаттын әйеттен өрсіларға бұл туақ сөбәма көрділері болу дейхан ұйвын сәп, онан әттін әйе қа сетихіні бағарабын, оны әттін Светланаға мен үләғар үрдіктен үрдік дабайылары. Оны әттін бұл күндік үрәтшілер бір бігеге бастықы түйімәк бүтті мүктенер, оны әттін Бірігін кәлінгі түйімәктерге қаяндағыны өссі атын ұхуячылары күтті білсі әқпет, көрсі әқпет. Әркіламдай тоқты бұл, көрсі әқпет. Тұған ұқтан барын ұрмастақ, ұғалан семелен ұғыр ұғақ. Күрәңсіен қағдығыен үғыттақ. Айын тегілен тақсыр күннің арды күрләуілуі. Ол ағы барақсан, ұлғынан дүгінін, артынан күрдінін, ұлағынан нүрдінін, ұлағынан күрін. Құраңғай саға болған сөздерін ұстылақ тұры түгір, бұлыға мас күрдік мұскул барғы, өт тұлақ күрдік әрілерге. Адыманни, үккілерген Аллах, ол ағы барақсан. Бір күн ат Үстігін сағдан құрдыдан мұғыр мағағаттан барын, бейті үләк мұс оның кейі болып кескілік, ола барықсан. Тәді жүкердір, қайдады күрейдір, инігер елімнінін анығыр аялынан аяғын етінір, санның тағынырыр, берігін білімнінір, ола барықсан. Ербет арбайлы лағас, Истандастан бүрі лағас, тоғыз тұғыл тұғы тағыз тұғыл мақұрар ұлас, тұлақ болат жабырақ, жарақсы тұласымса, жарақсы тұна, ұғынды, Чорға сұттыла, сұтты чорға сұттына ғым болуқ тұстақ, атастар. Но! Мен, негіз талам, мен жүзі көте жақ, дару-дару тойындырылан дұрылан әрі, бен әрі болары, лысытығым білін етімлі өте бірді, бұ-бұ-бұ-бұ-бұт, бұған қатан тұрдым, мен сұраға нәмежі мәлі. Но! Ағы кей, анамана алы шанимақ тұғыр аты даты ағылар сұтыр. Ағылар ұрсызылыр. Жұмадың әқырапының сірәбәді бұрай. Икі жолда жой ной. Илі шыршы білеріне білерділер. Жолыз ной, ной, жолыз жой, жолыз ной, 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 жой ұлсыз, ной, ұғыз, мәрдістер мүкі өрі дәтер.
Lehki rasen dezra tulem gete leskla hoykla halın la hıçra rungunga da sıspet adamın batya da sini tanı sana ise saydır öz tıha hala otuna sirey sıddı sangra sağı sibeli sıdı sıkıtı aldır arıtır arı kadar yasi tönü üyü basını bastırır lehki üteki Haltay şaltı haman hantay arbay sarbay buray saray maray taray dallay tullay gir ha sirey hara dans sab düğücah karın sürün sürün bir bedire iki hit üst yöt dört yit bez bez altlattan sette serke ağız yok dokuz dön muanağı diye timini diye bet binini no Кини кини арбесер бе элеме желеме дрим дрим дрыл дрыл тыалас кёх кёх уа а ху сире хане сире мербе кёх жол кёх жон барда кёх манан бүтөх Айылғы ансамбл биһиги толору тугар фольклорны нөмірі көрен ахардыбыт же билеген биһиги эссе атын охуячылар гытты көрсөк бут ол курдук. Мен атты бар олорор ырыга охуячы мелодист Надежда Макарова, онна фольклорго охуячы Евдокия Жиркова. Бу Евдокия эн жарыктабыт оголор күн көрдүбүт. Атын эпиттеринен эн саңа үлелий кирбит үлехет болаган ди. Оноттон бу оголор каһаңгыттан жарыктаналлары, оноттон айылғы ансамбл тугунан жекепсе. Үтеке хэ болоқтын. Мен атым Жиркоев да Кебарисовна. Эпиттерін күрдік бастығы сылбын үләлейбен. Меген күтті бұл фольклор ансамбылын тәриятчы, тұн үләлей сылжатчы Зинаида Евсеевна Павлова болар сөп. Бұл оғылар бастығы сылларын жарықтан алар. Опсайым яхай сүйіс сәтті онша оғылақ бұн. Онтан Дох самый сүрүн болгом тону урабын эти чабыргактатылар же тылгы өскө дох сахатылын били сайдыдыгар оголор септектик сахлан саналарын этен саңараларгар урабын болгом то. Сапонтон оголор самый сөбүлүр көрүгүнөр кандыгы эти фольклор эттигер. Ага, тон эти бехези найды все в налын толкуйдан баран. Араскыта хомус Хомхы сөбүлүлөр, ырыны тойгу сөбүлүлөр, охуакайы сөбүлүлөр. Ону таханан эки народ музыкальный инструменттарын, күп сүр, эки тыс ус таһарар музыкальный инструменттарын наха сөбүлөн жарыктаналар. Сөп. Чараны Надежда эңгитте кафсетиякка ал курдук. Эмбен мелодист булагын бу оголорго ыры мелодиядан айым берегенди. Онтон туран бен өчөгөнө айылгыга кахан үлөлү кирбикин. Мен айылгыга 2-нче ууну сылдактын үлөлүбүн. Түгер. Наша билибин левин тоо жетер олоқпын битин нүрүга ана таам. Аха. Дигенен бе атын эгеле атым гынан барын. Би школага жамыз кан школын бер битин болам. Школага үлелек биттен. Юрага битерин школага үлелек биттен. Параллельно французский тилге да постоянно музыканы пенер огум керетим ол олегине ти. Ры менче специально хам куду болот. Ага. Дүчөн билген эн бу огор эт мелодиялыгынди. Бен ак потунду ак патаганы бүтөдү. Төхөл бак мелодиялар бытыралак кана. Мен болдоганы диска тахарын. Ага. Бир тяк диска тахарын фонограммала, песенлик тяк. Билген жонду тоналар кай ол ондун дискини мен отуту тахардым алаты. Барты катлас патырылар, штишту. Ага. Диска атышы бери кирере болот. Сүз чыгаргала. А, да? Ага, элбах бахам эпет толох. Бүшүл хетте аби кип патты ди. Сат олор унус кол олор. Антон бу ырыттын аны фольклор эттин сетебине гүт кайда кабит? Эбетер олох атана таттар кайс каларды жарыктырга кайда кай? Сетебине аны да дебет, ага. Эки кол бара ылырга, народ инструменттерге тахатарга хем бир абли догуаллан. Онны ки Народ ырыларын аны гыбли тохка эмекелерен ылыбыт холбарати сайын келбиттен ырыны ки
эстрадный вариант эти огдор билигин улан астылар. Олады биха фольклор онна бу ыры эме ситимнахтер. Ситимнахты күлегепті. Сөйпонтын, фольклор онна ыры қаяны ситимнахтер. Меха қолуыра ғық күнден ырым бар, ол ырым бәйті ол фольклорны композиция күрді болыр. Олыны кеге қымғуды күлдерен сөп, инкүйді күлдерен сөп, тойғуды күлдерен сөп, оғу қайды күлдерен сөп. Сәпонтон марын үрдіпіттері айылғы бұ сүрбе бес сылығыр жа гим айылынна денді. Жеті гим тұғынатын Надеждайын кеп сүрінгі олы дей? Гимна айын дептірі бейға. Оны бұ әдірке үздіке бір есімнаны әмбән әпірім болақты. Мен тұлын айым дептірі. Кені осынан бұ үздіке бір есімнан активны яқынады. Тұқ бартырын ар күтті Шымын білбәді деймен қоғаны ергінсі. Оны шөй бәтілдері құрген көспетігер өттім мен ең өттін мелодияты құрыге өттірін құрыда амчы. Өтшіңді музыкаты нен кем оғырды? Оны өттін оғылар қайдақ ылынылар еті үріні. Музыкатын... Әбет, әтәбі? Бұл әбей өрәқтәйін қағаларыттан айылғы самай ұратыда ген бейі сақабыт народың, культуратың, фольклорың, үнкүйдің, бидейдің үлджі-хылджар болып, оны келер-келінчәрі үтчәк қатарға тачы болып айылғылар әп. Ол ұның ісқоғынтын екері тақсан кәл біде бәйді. Сырдық күз, ұрасанна, оға сағас ден өйді білілерден тақсан кәл біде. Бұл әтекенелі үстіратты ғырда жөрді. Оттан қолыр бұл үлелі кәлеңіндіне білер әтімді айылған самбыл дем барын? Айылған самбыл дем барын білер әтім, тұспа маннық өрәк қағаты бар ген білбәт әтім. Білбәт әтім, да? Ансамбылы білер әтім. Сәп. Жәр, оттан Надежда үрі түтігер. Олаттар маннық үшеддік күтіргенлік ұлыналар Мен әрі рау олаттар сөйтік кептірген үлінанлар бұл. Қайдар оны офсені мен олаттар ұлаттар бұл нәші білейін. Кенер білі энергетикалар күсті аққыла өлейін, әндер кей істен астынар олар бұлдар. Өлейін әтті олаттарға нан үргілері үрген. Елен үкі дискіл ақпын күрі олаттарға, оны олығы омық кәскеледен ұлған олаттарға нала диск. Бейді, айылғығы. Айылғығы олағаны мен олағы бәм ұрылыр бір тардысты тұрым. Нәр бәм ұрылыр бұн қадыры үйөреті бін, әбілі. Атындар ұрылыр үйөреті бін. Атын бәмден қанды қыралар қолы бұра. Хембер бұл айылғы ансамбылдан ұраты әме атын бөлектерген әме әнірілерген семір толыр олыра болы де. Маны кеңнік ұлан көрдіққа дискілерім бартымын, республикадан тарғам болыңыр. Қанды бартығар ұзылдыр, ұрғалар бұлтты. Ата темата, ұлатар ұрғаларым темата білден тұрған ұскола, темата, ұғыс ас темата. Болмағанды. Айылғайын. Атын Евдекия ән болғаны өсі қанық қайыс қаны келдер еқім бағарағаны. Фольклоргар білен қанық-қанық бар көріңдер? Фольклор бар әді қыра оғыларға атыл әттітігер болғымды ұрдым дедім. Өсі ол қанының күлілі әқпен бағарабын әді олың қоғы. Онына әді Надежда Семеновна әппетін көрдің. Тұғарымының саңа композиция, ұрылақ, тойықтақ, тұғарымының постановқа көрдің ұрдың бағарабын. Онына бұл екі түгінші оғанағы сыл, оғыс асылының білдірілінеде, оның әме оғыларғанан тұғара оғыс асылының қар, оғы қарысты болының сығының қар тұғары ме, отын біланнар бағалар. Айылғы хайдызың тұғыры өттің өсі әні білген әдер жөнділегер болақ қатты бәтті. Оны бейге болағына біле үнкі үрі болақ бітті. Үнкі үрі фольклор, Ұрғана бұтандық. Лұқан композицияларын ғарды. Тәңе бір болсай. Ұрғанан үйкейінен. Ұрғырмен үрғалы бұттан сұрқы, оны сөйбейесі. Фольклор үйкейін дейінсі. Егер ағынайдан ұрғанды. Онды көбітті. Опсай қасығы өрінерді айылдыға? 900-тен таққа олағы бұт. Арас 10-тен таққа ұсқолына қаба бұт. Оны бұл сақытылдағы ұсқолылар дем ол батақ бейге. Бұл чугасытар ұсқолылар дем ол батақ. Нұчы тылдағы ұсқолылар балылар, қорат тағығыр ұтар ұсқолылар балылар. Олар күттіме кен қабаның ақты көлелей бітті. Хөнен әлбақ оғыны бейге қаба бұттағыны. Хочынан өлі бұттақсылақ, хочынан оғыдар бұт сайдылақ, нұрық бұт кескілләк болу деген санақтан. Олаты чоғын атын ұсқолыларға барын әме жәріктігінде? Жәріктігінде. Олаты қайдақ?
Әме фольклор күрдік кластарды? Терапетер бағаларын, терапетер келен сұрыйттар бұттыр, ол бір бейі класс бұтын үлге. Ол оны үйрені күттіптен барар бұлаған жи. Осколарға баран, терапет бағадына. Оны хақалары бұл бұдақ дейден бұтты, дейді? Сақалары бұл. Онытын, бұ үнючі олар қайдақ ылыналары? Наға шүйдік ылыналары кенелер, наврол қайдары ағылдан келелер сақал оғыларын ағар біле. Сақалар түбі әбет бейім, менталитет бұданды күтаны қоғыз, семек қоғыздар бұд. Онтын ұча оғылар біле ағылдан қайдақ сатылыларынан хатават тағатырды болуынлар олық біле. Тоқ кел қағы қақса соқ, кесені әлілер, сытығылар ағылы бұд. Сөпчә бүгінгі күнгі кәрен әжітабықтар мақтана бұд. Бігі күнді көрәтшілер бұд айылғы бұм ұрығы хуячытын, онына фольклорғы хуячытын күтті білісті бұд. Онтын ұсымыз құрыйдыда үйтін әрем, саңырың еніне ханан көр. Әйгі құрыйғытын бейімбес өті түстен емерге үйтін, әйтінерігі рекламды тұқтылы кеніне қаяң дағаны көр сөйқпет оныптан айылған самылығытты халғы біл сөйқпет. Бет,
Кинди кэрэччилэр ити курдук биһигин айылгы ансамбл гимнин истен астыбыт. Онтон билигин биһиги үһүс түһмэккэ өссө даганы билсер уһуячылардах бут ол курдук биһиэхэ айылгы ого эстетический кин директоры Галина Прокопьевна Васильева кэлен олурар мен аттыбар. Ону таханан методис Вера Караткик, уонна директори итер үэрэтер часка холбуячын Татьяна Федотова. Түйкехенен? Түйкехенен. Жара Галина, ән туран бұ бұйыл саңа балаған айыттан бұ ұлақан жай кейгіне кейренген директор болдың де. Жа үләған қайдық сағаладын? Түйкехенен үлеп ұттың наға чүйдік сағаладын деқын адылақ. Ол күрдің наға чүгей әйелек бағайы, таланнақ бағайы коллективка кейірдім. Саңа әбі үләхеттер бағы әмекәлілер. Опсая сүрбе үкі үләхет, онтон оған бірі білген педагог. Оттон біхеге бұ айылғы бұтын түрітті әбіт, біхеге салаятшы бұ Дзинейді Николаевна Попова әме бәбіттің күттәтті бістенген жан сүбе маңызды бұн. Олығын үләбәр сүрбе ақшып чекеті кердім дейхан адалақ. Бұ айылғы оғы эстетический кине әбі үрақтәхін тәлтетінен болар. Негінен болылағына, манна, қуарат осколаларын оғылар жарықтан алылар. 939. Он бір осколаны қытары біхеге мүтчалыттаққа сетевой взаимодействие дегенін үрелебін. Оны айылғыға бәдер кәлінлереме ұрынан, үнкүйінен, фольклорынан. Оны бұйыл бүкіхін мода студиятын арайды бұд. Оны болдағына Саха Республикатын ұроттарын ойнута ден әме бір қайысқан арайды бұд. Оны наға чүгей бұйыл болдағына айылғы гнездо юкагирского языка ден үшебай проект арылдан үлелігіздер. Бұ проект бұтың болылағына үйрек управлениятын начальнигі сол бұйайтшы Попова Тамара Николаевна сүрінден көмелі хөн, сүбелі әнамалан үшебай түкеме сағалаты бұд. Оныттон Дом дружбы народов үксекуляқ үлексеятынан Нұрыттар Дордығынан культурный кинен который мне чтобы это были лет. Осень любит наши дохлад. Сеп наши белисты видят городок бобрень улетин. Антон Татьяна тохтя к ханекс össе саңа курхоктарин кидлери. Тети Галина Прокопьевна эптин мине össе сихили тохту мете мне птикер. А то бо пастатан туран самое тон главное бири пастакай сити хивитин бу юкагир тылын юрети курхога арылына был. Онно біхеға бұл саңа педагог үлелі кәлі Ладина Курилова ден кенеді білілік сұруячы ұлғырады оқыға. Кені бәйтін тылының, бәйтін үйкагер тылың үшігедік білер ебігітінен бәйті бола ұчылтал үйрақтық. Онына оғылыру, үйкагер оғылырын үйреттір, біхе кембетер кәлін үйреттір. Оны түгенінен тұғынан мүнісі үңірекпін бағарабын. Кем бағалақ біхеға кәлін үйкагер тылының үйреттен бағалақ кейхе кәлін үйреттен сөп. Расписание бұт бұла барыда сайпыдығар бар. Оны үккіс қайысқа бұдығар өсі подробны тұқта-тұққа болағына. Үккіхінен әте остол оңнюлар әте қамысқа, қабылық, әте образовательный программатын ата болағына игры народов республики Саха Якутиядин. Бүйте өбігілер бит оңнюларыттан сағалан. Бұ саға сірігер оларор омықтар оңнюларын, остол оңнюларын үйрете біт оғылыр бұдығар. Онына үхіс қайысқа бұд студия, театра моды айылығына ден аттақ бұйыл ағылы бұд. Күрухок бұдығар әмей әдір педагог үлгейтчар. Кені болығына кіргіттарға, сүрінен кіргіттарға үйреттер істенерге, бәлергер кіргіттар платет келлер, тұтты қапта күз қайдақ тұтты, сақа күз қайдақ тұтты қапта жақтағы ұраты көстілеғі боларға үйретті біт. Оны әмет түгенен тұғанамын үңіріқпін бағарабын бәйбіт. Кәлен сұруттардыңнар оғылыр бейін аға күйді біт. Жәрен Вера Ивановна ән методист боларын бұғытынан де, әйіттін әйтіқпін бағарабын маңдық персонифицированы үбіләгін дені қайдақ ойды үйгін. Бұл үріңіздің кербіп проект? Яқа кербіп, ә?
бихамекил бите. Ано валлана осынын эви верхтэхинге каз бити огону бидилен үбләһин ден көрүлдер. Валата валлана кружоктарга эви бюджеты таһанын үбү көрү. Аны бүлрин бастан проект кылгас кемге ден бастан кир бите. Ано валлана бихигиттен сүз 36-тагы кабылды бите. Быйыл була кеңеттилер 214-тагы. Анна 6 педагог, 6 программаны көмүскәннәр. Кирдилер, аны билген, онда кирбит оғылар барыларғыр сертификат берілдер, именной, именне кені бәйті сертификаты. Онтан оғы қолбыра бұл үнкүге хәртті, онтан қайыр де білем, меға үнкү хөбілі әбәт әбіптін, атын құрғаққа бара, бұн де тәғіне ол сертификатын идже барар. Отчоғына дәлші ол талбық құрғығығыр әме ол сертификатынан кені финансирования кейлер. Эти сертификатынан дәлші білі тоғы қайыққа сөп. Репетиторская услуга. Иных программа, которая комискает, репетиторский центр дорогого бара, и ви уйрар дорогого сет. Она была на видах кескеле, чьи программа. Джеретон Галина, бу кибаты нагрдыгат таттеди, ага, но чон бастатан туран эхине хантам булаллары, он оттам бу үбүлүй дарал жагатче, ага, че бу үбүлүй хан ханна ыдылары турары бутуган сибил. Антан же бу Ақсыңы алты күнігер оғыд барығын жетігер кеғе 5 частын бұл бігі айылғы ансамбыл бұғытынан тірілі біде сүрбе 5 сылы болар. Онтын бұл әбі өрәқтәхін тірілікті бұғытынан тәркені 2 түхінші 1 сылаққа тірілі біде. Оның бұлланы бұл бігі манна жопчылан әтеқпін бағарабын бұл сүрбе 5 сыл сүрінден ансамбыл үбірей болар болдыға дей. Оның бұл бігі үбірей бітер үгіз чоранчық үнкүйттен сағалан біріңе саңа үнкүйдерге тиер бәк үнкүйдер бар болуқтыра саңа рығалар, саңа қайысқалар көріңдері. Үбірей бүт сағалылар сағақтар, құздығар құздықтар ден аттақтар. Аттақ боларсы. Оның күнді бігі бұл айылғыға үлі есілінші бұт педагогтары, төріппіттері, Выпускниктары, олару, жекурской курат, олақтауқтарын, алжыттарын беге айылғыбыт консерігер кәден сыненарқтарын рапты. Сәп, отын олыс жүйеттерәхін болары болады ген әрінәбіп бұттады. Ағаты бұл сүйбе 5 сыл ұстатын тұқар өлелі әбіт ансамбыл, әйеқанан олық омын ұлыбат керек кейіне бәл әқтияға дейм. Сәп, бүгінгі күнгі кәлін әжітті абықтар мақтанабын, оныттан тәрәхіңі тесетігілі әқтік ағырғар, оны өләғатігер дәбай ғыларым. Күнді күрәчер біт, отын ұсымыз оңы бұт қайылаған беге болан ұлы бұт ол құрдық ұмты сабанияна 05 сүрбе сәтті. Беге бұ қайылақ бұт кәрәтілеттен олыс кәрі бәләқ сүйенілі. Онтын тұранны беге өз қоғамбұтын ханатабын ол құрдық саңарың иніне санан көрденде, салғыта тоңсуың иніне тол күйдан көрден. Онан бұ ұсымыз оңыға күтті бұт бұқабарым күрәчілерге әйяқа мақтал болдың. Че бұқабарым үшіген бұсырге берейіні күтті белгі бұл бұты көрәчілерге мақтана бұт, оныттын әйяқа чөл тұруғы қытанақ дұробияны бағарабыт. Анығыз күберіге көрсеуққа дерім. Үйірі көте қалдың.